जों दिनै नायलायनाय टु टिमथि chapter 3 verse 1 to 9 jora जों खोनालायनाय नों अकक न सिदि मलपायना फुरो बेलाय तंकेसे बुंनाय बर' रक साकनि गाहाम सिमी नायनाय रांनि बागै खामायनाय कक कतर सानाय गंसुंनाय बरक लासि रोनाय बुमा बुफानि कक खोनाया उंनाय हामबायरिया उंनाय गायतन सुरिया उंनाय बरक खायरगिया उंनाय मायासाया उंनाय क हामिया सानाय बेबा गनो यागलाई थामसि कुतुं उंनाय बरक गाहाम न नासिलायनाय बरक बान्दिनाय yang wansuyawi samung tangnai kungsugui torsanai borok gaitona hamjayawi tongthok sathokno hamjakuknai borok sini dormoni tongmung tui no tongnai haifano aboni soi phanno khe nornai abotui borok rok baita tongdi abotui rokni bere baksa nogo thangai burui heleng rokno yak khawo aburui rok sumsokni bagai borok rok hilikjak borok podre porkhe musungui tongo borok srwngnamang nai tongo tamokhe kubuina sawi manplai ya jani bai jambri musino kebengtui no o borok bo abo haike no kubui no kebengo o borok ra ungkha bukha sitra borok puito kumajak borok kubang kungsogo kasawi manglak tamne hunba jani bai jambri ungma hai borok busuk sia abono jotono sawi mano kaitoni kathar elemba poriman bisingtui जों joton saka kaitor katal khe जोंना हामारि खालायदों आमेन।